pen simsim leu cin, a lian 6na khawng, a lian 10na khawng limtakin sim leu cin, mi khat peuh in maw, bangci ding ah Pasian vaksakna ngah, enlightenment ngah khinin, upna nei Topa Jesu Kha Siangtho zong ciam khinin, nopna khempeuh ngah khinin, ahi zongin aman a tawpsan kik leh cih thute khawng a tuamtuam na na gen in, 10na sung khawng a zong mun pawlkhat ah na na gen in ah, a lian 10na sungah. Hih hehpih laigelhpa in pen mi khat peuh in Pasian nung a zuih khit ciangin tawpsan kik leh, cih takteh hih pen pawlkhat pen ah kitawpsan kik thei ciang ngaihsun in maw. A yang ken ka gen nop in bang hiam cih leh, min Pasian ta taktak ahih leh, aman a tawpsan hang a sungah a tawpsan thei lo om ai ci. Halleluiah. Tua i nuntakna pen tuni-in ah pianthakna i manphatna hi bek guai. Tua takteh hih lai-ah pen a lian 12na sungah pen ciantak a hong kensuk kik in, ta taktak ahite pen i thu hi uh, i tawsa. Tua dan bangah kihilh a hiang zawlta kicite pen, zawlta i cihte pen bang hiam cih leh, piangthak kici napi a, Pasian i sawltak Paul in bang ci lai hiam cih leh, Korin sungah i Pasian i theih khit ciang hi loin, Pasian mi theih i hih khit ciangin ci sese hi maw. Tua tak ciang Pasian i theihna ciang bek ah pen, ciang bek ah pen Topa na lungkim hi loin ah, ama mi theih i hih ding pen a na thupi ve aw guai. Tua tak tuni hih lai khangnote, nute pate kuakua i zongin ah, Pasian a theihte bek hi lo dingin Topa theih i hih ding thupi ve guai. Tua tak hih lai ah pen bangci ta tua i Luka sungah